Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza.
Anyamulidwa malole aliyense njoka kuti aliyense nokuchilimba pano aliyense wayenda wapansi oyesa akalibe mulandu etatokoza kodi inu anthu akuchilimba mwandidabwitsa kwambiri mwabwera anthu ochuluka kodi akunyamulani malole angati umaukonda takunyatirani simaona ngati mwanyamulidwa malole mwabwera malole antuni mwachulukitsaga mwachulukitsa mwabwera malole koma anthu akuchilimba mundidabwitsa kukhala ngati mwabwera mmalole ndinakonkuresa watu usiyo wanga ameneyo sinabwere malole alipo wajitenga ya kodi anthu anuwa anthu achulukitsa munaka
tikufuna kuti anthu amve. Tikufuna kuti amve kuti Bwana afika pahomu eti. Tikufuna kuti amve kuti Bwana afika pahomu. Makulitina ntindi chibantu. Odia Zakari Bebrando. Oh my God. Antu aenda oka wapasi oka mapazi awo kutoka mmanyumba mwawo palibe munthu amene wanyamulidwa malole pamenepo kapena kuti ayi amwa mahewu ayi pangolini watu wanjili Dr. Michael Usi woye pangolini watu wasiwa kutu wapira babuzi Bwana maloma tonse amene bachilimba pano ndikufuna ndikulandireni kuno kuchilimba. Bwana ife ndikukulandirani pawiri. Ndikukulandirani ngati president wa chipani chawo cha Zakari Mlandu. Posa ndikukulandirani ngati mwana watu wa muzi muno. Usiwanu koma ngati nesi ndikutawazani Bwana Mulungu akathe kutitembelera. Bwana ine mwana wanu akutimba kuno ndikufuna ndikutawazeni pasabwino zonse zimene matichitira kuno kuchilimba. Bwana tikukuona apawa nthawi inayaka amene wadya chimanga cha ulere chimanga chochipa Bwana chifukwa cha inu. Ndakupemphani Bwana kuti mutithandize mundati basa malata mabloko atatu kwa nthawi ya mvula anasaka kumachokaso mkalasi kuthawa mvula. Bwana tili ndi milato muchilimba muno yokwana 8 imene inu munatipatsa zonsezi ndikuyankhulira dala Bwana chifukwa ndikufuna ndiaziwise anthu kuti inu muli ndi chikondi ndi anthu anu. Ena Bwana osakudziwani akumayankhula zambiri akuona ngati ntchito za chifundo zimene mukuchita mukupanga chifukwa cha kampeni. Inu Bwana ntchito zimenezi munayamba kalekale muli nduna. Pachifukwa chimenechi Bwana ineyo amene ndinali kansala wa dera lino limene pa 16 apa anthu akundikhulupirira akundipasanso ntchito imeneyi ndikufuna ndikuthokozeni. Bwana chifukwa cha nthawi anthu awa abwera kuti amve kuti munalula kuti chani lero. Koma usanayambe kungalira Bwana anthu awa timafuna musanayambe kungalira Bwana anthu awa timafuna tiaonese mmene angakavotere pa chisankho chikubwerachi. Chifukwa choti inu Bwana mukapezeka pa ballot paper malire sakuoneka kuli munthu ndikamati kuli munthu sindikudziwa mukuona bwinobwino eti siku lokavota pa 16 lachiwiri lino mukakafika povotera mutakakhala panzere umene asakapikeni kuti mukhale panzere mukakhala mukanyumba kovotera kaja poyamba penipeni akakupasani pepala limene muti mukasankhe president wa dziko lino mukakapita mapepala mukapeza kuti pali ma president okwana 17 limene president wawo cha Zaka amene ali Dr. Michael Usi alipo mponso mukakafika
maso anu akachite bwino, maso anu mukayang'ane pakumakhala maboksi atatu chonchi, bokosi loyamba kukumakhala nkhope, alipo amene angasochera nkhope ya Dr. Michael Usi. Mukakaona nkhope ya Dr. Michael Usi pakati pakakumakhala chizindikiro chawo chazaka alibe milandu chimene chili khasu. Kumapeto uku mukapeza bokosi losachonga likakhala loti palibepo china chilichonse, inuyo amene muti ukayikepo kanthu mukachonge, kapena amene sitimatha kuchonga kulemba tikadinda ndi chala. Koma kwa anthu amene mutakadinda ndi chala mukakadinda mukadikire pang'ono kuti zikapite mphepo kuti chikaume kaye. Mukakatero ndiye kuti mwamaliza kupotera Dr. Michael Usi kuti akhale president wa dziko lino. Mukakatero mukapinda ndi kukaponya bokosi. Chinanso chosangalatsa kuti musakasochera kwambiri akuti kumusapa. Wanawa ali pansi penipeni chifukwa mayendera alphabetical order ya sanemu imene uli Usi. Usi uyu ndi chilembo chomalizira cha ichi, ali pansi penipeni. Ndiye mukakafika kwinako kasiyeni mukakopita pansi penipeni mukatera ndiye kuti Dr. Michael Usi master ufuna kung'alula mwamupasa voti. Tikafika pamene padona anthu awa akukondani unoti usiku koma toona ni chikhamu cha anthu chimene chabwera kusonyeza cha chikondi chimene ali nanu. Anthu awa akuyang'alula kuti chanu mukufuna ang'alule. Bwana ni nthawi yamino yoti mung'alule anthu anu amve. Zikomo kwambiri bwana, ndikufunirani zabwino pa 16 May, pa 16 September bano. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Wodyazache! Wodyazache! Choyamba chingakhale ena nkhope siku chakuti muli pati koma ndikutha kuona kuti pano pali chigulu cha anthu. Ndikufuna aliyense payeka mumve kuti ndikukuthokozani chifukwa chobwera pano. Mwabwera pano ukuno ndi usiku koma mapezeka pano. Ndiye ndikuwuzani kuti kuchokera pa mtima panga, kuchokera pansi pa mtima, chimodzi chimene chikubwera kwa ineyo ndi mtima wa chisoni. Chisoni chake chikuchokera pati? Chisoni chake chikuchokera apa. Anthu inu ndinu anthu abwino kwambiri. Ubwino wache ndi uwu. Nonse amene muli apa alipo wadyaza chipani? Alipo amene wadyaza boma? Kapena mwadyaza ine? Sopano munthu ngati sunampase kena kalikonse koma wabwera msonkhano wako kapena wafika kuzakuona, uyenera kuthokoza Mulungu. Nonse muli pano mumve kuchokera pansi pa mtima kuti ndikuthokoza kwambiri, ndipo ndikupempha Mulungu wakumwamba adalitse aliyense wa inu chifukwa cha chikondi chimene mwationesera. Zikomo kwambiri. Mundilole ndinene mawu awa. Kale ndisanalowe mboma, ndimangomva kuti ambomamu muli anthu akuba. Mundimvese, ndifuna kuti pamene ndikupanga kampeni ndikufunanso ndiphunzitse anthu mmene boma limayendera. Muzidziwa kuti kuyambira president
vice president, nduna, ma MP, tonse ndogwira ntchito mboma, tonse ndife anthu. Univesi. Ndife chani kodi? Ndife anthu. Pakali pano, inefe cha fumbi, ndikukosomola. Ndine vice president, badi kutandi kodi? So, ine ndine chani kodi? Muntu. Ine ndine muntu. Nje muntu. Akalakwisa muntu. Kumuzuzula. Chingakale Mulungu amene akuti izani anthu anga chiweruzane pa Isaya. Ndiye tinazolowera kuwatenga anthu akuluakulu amboma, president, vice president, nduna, ma MP, ndati kuti ndi chimilungu china chake. Musiye zimene zija. Amene aja ndi anthu. Ine mkudiziwa kuyambira kale. Ineyo chigalire vice president. Ndini mimba ziwiri? Ningatekulia kuku ziwiri? Ndimakwera magari moto awawa, gari moto ndimakwera ijani. Ndimakwera mipano yonse? Ndimakwera mpando ngati? Magari moto se aja. Ndimakwera gari moto imosi. Ndine muntu. Ndikale kumundi kuja chinyumba cha chikulu chija. Ndimakwera mabedi yonse anubele kuja? Ndimakwera mabedi ingati? Ine ndine muntu. Musamati mukaona chinyumba cha chikulu chija, ndikupati kumanje ayigwe. Ayi. Ndine muntu ngati inuyo. Choipa kwambiri chimene ndapeza ine. Choipisisa chimene aliyense kaya asusa, kaya sasusa, koma ichi muzachikumbukira ndili moyo ontapita. Choipisisa chachikulu mboma. Number 1 ndi mbava zoopsa zili mboma. Sabano popleteka pa mbava paje nako kuba pamene pamapweteka ndiponi nakuti siku lokavota amene amakavota ndi anthu amene ena alibe kalikonse amanyamuka ndikupita ndikukavota. Ndiye tikavota muja timayenda atu ndi manifesto. Chipani chilichonse chipati manifesto atu ndi tipanga izi manifesto. Koma siku lolumbirira kuti ndiwe president kaya vice president, nduna, manifesto imatengedwa kukaponyedwa huko. Chimene chija napeza kuti ma president ambiri samaziwa tandazo lake. Ine tandazo lake nalipeza. Samati rola kutenga manifesto ukalumbirira. Sina muve president wina aliyense atadabwa kuti ine ndimapita pakapanga makampeni, kupanga makampeni, kugwiritsa ntchito manifesto. Koma ndifuna ndilumbirire pazimene atindalonjeza amati manifesto yanu kaisiye nuko ama kupasa Bible kapena Qur'an. Mwaona kusita kwa gemu uko seku kuku umabanga kampeni ndi manifesto ya Chipani. Koma siku loti ntchito waipeza ama kuuza kuti suva za Chipani zakozo sutenga manifesto ndiwe Kristo ngati Bible iyi ndiwe Islamu Qur'ani iyi. Chifukwa chani? Nafufuza kuti chifukwa chani amapanga zimenezo. Ndinapeza kuti mpando wa president ndipo opya, mpando wa vice president ndi opya, unduna ndi opya, ikale MP ndiye mpando umene uja mwini wache si ifeyo. Mwini wache ni Mulungu wakumwamba. Nkono malumbirira kuti ndikutenga tu mpando uwu oyang'anira anthu, sumalumbirira kuti ndikutenga mpando uwu oyang'anira chipani changa. Ayi, umatenga mpando uyang'anira chani kodi anthu. Ndiye kumapeto kolumbirira umati help me God, Ambuye mundithandize. Ndiye timazungulira mutu ndi udindo. Timazungulira mutu ndi udindo chifukwa ziliko zozunguza mutu. Ineyo kwathu pende kuchokera ndimagona nyumba ya mayanga ndi bambwanga. Tinalibe mulonda ndi makhala ineyo. Mulonda ndi makhala ineyo. Ukamamwera wakuba ndiye uthamange ukagogode. Baba bwera anthu ukuku. Iweyo mulonda. Bambwanga mayanga samaziwa kulemba. Koma Mulungu andichosa kumene kuja
mpaka kuzakhala vice president, munthu amene amagona nyumba iyo khala mulonda lero akundilondera ine asilikali amfuti. Sopano funso ndikumati kodi Mulungu akuchosa kuja kuza kupasa mpando waukulu ngati umenewo kumalonderedwa ndi asilikali kuti uzisimbwa? Kuti uzisimbwa? Ayi. Anthu amene amapita kukativotera aja zili ngati kuti wabereka mwana wako, mwanayo akukula, umadikira kuti mwana uja azikuthandiza iwe mavuto ako, chifukwa mwana uja wamusamalira kuti akhalepo ndi iweyo. Ifenso amene tili mboma tonse kuti tikhalepo ndi amene anativotera. Amene anativotera nonse mukuziwa mawu onena kuti lemekeza atatu ako ndi amako kuti masiku ako atani kodi. Chimozimozinso tinakhala kuti timaganiza bwino, lemekeza amene anakuvotera kuti masiku ako khala mboma atani kodi. Sopano mukazaona munthu ali president, sindikunena pokha pano olo kuyambira mbuyo monsemu, mukazaona president tukuta kuno kupanga kampeni, walepera ntchito. Walepera. Kodi iwe munthu umamfusira ngazi akoso? Munthu ndi mkazi wako umamfusira kawiri? Munthu ndi wako umfusira kawiri? Sopano munthu anthu ndi ako zaka 5 akupasa kuti wayang'anire ndiye uzidi wapitawo. Mundivotere abale, mundivotere. Mundivotere, mundivotere. Mundivotere, mundivotere. Iyayi apigwa nati siyani chito za manja anga zilichitira ujani wadu ichitira umboni. Sumapanga kampeni mokesa tukuta ndipo ile ndikuuzeni ndinanena ndili mboma momo ndinanena nthawi yake ndikucheza ndi anzanga ndinati akulu mukazaona president akupanga kampeni mokesa tukuta walepera. Chifukwa chikakana pakomo mkazi wako kama kaina ibwino, mkazi wako akamamba naye kukoma nthawi zino amavomera usana mwijani, amata kuvomera usana mwijani chifukwa akumva kukoma ndiwe. Dziko la Malawi ili chimene chimene ndapeza ine chimene timaiwala ndichonena kuti iyi usogoloku tizafa. Timaiwala timati tikakhala magali mutu ngati awawa mwi tadusa. Asilikali awa ali mbali muchonchi timayamba kuiwala, koma dziwani kuti siku limene Mulungu afuna kukutenga asilikali anga osewa ndi futi sangachitetezeni ndizapita. Ziko lino ndikukama mpando wa Mulungu. Mulungu akufuna kuti akakupasa malo otilamulira anthu anga uzikhala chete. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.